Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulami fid dharaini amin radhiyallahu anni wa ankum. Pembahasan cabang iman yang ke 47 sampun yaitu bab tentang taubat. Ya, cuma sedikit aja, sisanya tinggal sedikit. Ana dene wong kang tobat saking dosa iku kaya wong kang ora duwe dosa. At-taibuna minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertobat dari dosa itu seperti orang yang bertobat dari dosa, maka orang itu seperti orang yang tidak mempunyai dosa, alias taubatan nasuha. Ya, taubatan nasuha. Pernah Rasulullah itu duduk, kemudian beliau itu menangis memikirkan dosa umatnya, mikir dosane umatnya. Kemudian ada burung yang indah, ono burung ini sang bagus ngoten. Ya. Burung apa sing indah gitu, sing apik. Murah, sing kelir warna-warni. Ya, wapi. Terus burung ini mengambil apa itu? Seperti batu kerikil kecil. Terbang itu burung. Kemudian dilempar itu batu kecil itu ke tengah lautan. Ya. Terus Kanjeng Nabi, tidak hanya Nabi Sulaiman yang bisa berbicara dengan binatang, Rasulullah pun bisa. Ada dialog antara burung dengan Rasulullah yang intinya seperti ini. Wahai Kanjeng Nabi, yang saya bawa itu yang ada dicocok di paru saya itu, yang saya lemparkan ke tengah lautan itu ibarat dosane umat panjenengan, dan lautan luas itu ibarat rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Lu Kanjeng Nabi moro cengir, napa cengir? Lego. Nah, cengir itu bahasa Jawa. Ya, moro fresh, seneng. Nah, maka cengir, ya. Maka selama tiang niku bertobat, selama nyawa belum sampai tenggorokan, malam yuwargir itu ngorok niku namanya yuwargir. Pokoknya nyawa gurung tutuk gini jadi diterima pintu tobat, dan sebelum matahari terbit dari barat iku tobat sik diterima. Sebesar apapun dosa manusia, ya, maka itu akan diterima. Kalau dia bertobat akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di zaman Sayyidut Tabi'in, yaitu Sayyidina Hasan Al-Basri, niku diceritakan. Ini kula maca-maca kok nemu. Ya. Diceritakan ono pemuda asorabbahu katsiron, maksiate mempeng. Maksiat mempeng. Napa mempeng niku? Lek maksiat aja diwara istiqomah. Lek ibadah istiqomah. Utawa nyetet. Napa nyetet niku? Gak mandek ya. Nah, jarno wong Jawa lali Jawa nih. Nah, kemudian apa namanya? Wakanat ummu tanhahu fala yantahiya. Ibu wis nuturi ngandani nak lereno mbokna maksiatna, lerone mbokna maksiat. Akhire lari niki napa? Nambeng. Ya, wis nambeng mempeng. Daplek. Ya Allah. Dan ketika ini
falamma hadarahul mautu qala, ketika napa niku naza hadarahul maut, ditekani kematian, ya ummah idhabi ilal Hasan al-Basri was'alihi ayahdura indi liyu'allimani at-taubata fadhaba ilaihi. Ni panjenengan tenggene Imam Hasan Basri, terus apa li was'alihi ayahdura indi, kengken mriki liyu'allimani at-taubata, agar beliau mau mengajarkan kepada saya untuk tobat. Jenenge wong tuwa wis tuwa ngandani ya. Tepak iki. Tepak di tengah-tengah dia kate mati, lah kok niat tobat. Akhirnya ibunya datang kepada Imam Al-Hasan Al-Basri. Faqala Al-Hasan la ahduruhu wa la usolli alaihi. Cari Imam Hasan Basri, la ahduru, ngapunten kula mboten saged hadir. Saya tidak bisa hadir dan saya tidak bisa menyolatinya kalau dia mati. Ya, saking napa niku mempengi oleh maksiat. Rupane wis terkenal arek iki. Rupane wis terkenal, kenal maksiate. Kemudian fakharajat maksuratal khatir, ibu ini wau medal saking ngirane Imam Hasan Basri niku dalam keadaan apa? Hatinya hancur. Ya, maksuran pecah. Hati ini hancur sudah. Ya Allah, ya apa ini? Ya, akhirnya dugi temugane. Wa akhbarat waladaha, kemudian mengabarkan kepada anaknya. Matur yaqulul Hasan faqala ya umma, diceritakno Imam Hasan Basri gak iso teko mrene. Ya, awak mek mati ya wonge gak iso nyolati. Langsung muni teng ibuke, ya ummah idza kharajat ruhi faj'ali al-habla fi unuki. Aku golek mati, aku lek ketika keluar ruhku, gulu iki sampean paleni kabel. Ya, tidak sih arek ini ngono. Bu, golek aku tengah-tengah kate mati, kate keluar ruhku, leher saya ini ikat dengan tali. Kemudian wastahyini ala wajhi, wis napa niku permalukan aku, ya permalukan aku, isin-isin wis, ya. Kemudian ya permalukan aku di rumah. Wa quli hadza jazaa'un abdun asa rabbahu, dan umumkan bu iki lho balesane wong sing mempeng maksiat nang ngene pangerane. Waja'ali qabri fi baiti bi alla tata'adda bi al-amwat. Engko lek aku mati aja dikubur dik mergan. Aja dikubur di pemakaman umum, makamkan kubur aku di rumah. Agar orang-orang yang mati mereka tidak tersakiti gara-gara aku. Bu, Pak, nggih, wong mati niku ya brebeken, ya sumpek, judeg. Lek duwe tangga mati alima sia. Meneh kula panjen lek mati ya pesen nang anake. Ya. Cedhokno ta sapa ta? Iki no bayahe munajat, aja adoh kok bayahe munajat. Cedhokno. Ya.
Kenapa? Karena ketika mayit itu disiksa, iki tangga iki melok nopo? Sumpek kaya jenengan urip bertetangga, seisu tukarane, ya. Utawa nyetel lagu bawanter modele kaya kupinge dhewe jenengan loro untu pisan. Kenapa gitu loh? Waduh, ya Allah, dikandani tonggo, gak dikandani loro awak. Ya kayak ngono. Dadi kis krasa arek iki. Aku jadi kubur di pemakaman kubur di omai, biar orang-orang mati yang lainnya tidak tersakiti. Kemudian, ya, kama tata'adda bi al-ahya, sebagaimana orang-orang yang hidup mereka tersakiti ketika aku masih hidup. Berarti hari ini terkenal ya. Nah, buat terkenal. Maka nilai wong elek mati, lek ulama, ya orang soleh, sedo, gini buatan, sedo, wafat, ya mangkat, lek wong elek, bongkok, bongkok, sopo mati, cok muni mati, bongkok, iku sing bahasa Inggris di kampung bongkok itu, alhamdulillah. Mati di alhamdulillah. Arek iki rupane ngoten. Aku meni-meni bulek mati aja dikubur di pemakaman umum, kubur di omai, biar orang-orang mati tidak tersakiti gara-gara saya. Sebagaimana orang-orang hidup merasa tersakiti dengan saya. Wa falamma wada'atil habl, ketika diletakkan napa niku tampar ndek gulune, ya, sami'at hatifan, terdengar suara. Hatifan itu suara tanpa rupa, ya. Hatif, ya, suara tanpa rupa. Iki ana suara tanpa rupa, HP. Ya, HP handphone. Biyen iki wonten suara tanpa rupa, itu namanya hatif. Hatafa hatifun yaqulu irfiqi biwaliyillahi ta'ala, ya, ono suara lemah lembutlah kepada wali Gusti Allah, lemah lembutlah kepada wali Gusti Allah, ya. Summa, kemudian dikubur itu, ya, dikubur. Ketika ana swara ngoten niku wa idzan bil bab yutrok, ya, di pintu diketuk. Faqala man bil bab, jare ibuke sinten niku sinten dok niku, langsung suara ngeten, napa niku, qala Al Hasan, kula Hasan Basri. Dadi Imam Hasan Basri niku napa? Dugi. Kemudian lho, jenengan kok jejare gak iso teko. Lah kok mriki ra'aitu Rabbal Izzati fil manam. Ya. Ra'aitu Rabbal Izzati fil manam. Semalam aku bermimpi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho, dadi tiyang mimpi Gusti Allah niku nggih saged. Banyak itu dalam kitab Risalatul Qusyairia itu banyak diceritakan sana tentang mimpi-mimpi orang-orang salaf terdahulu, para a'immah, mimpi Gusti Allah. Ya, kemudian dirose Gusti Allah
ya Hasan taknatu abdi, ya Hasan awakmu ojo membuat putus asa hambaku, ya, min rahmati, dari rahmatku, ya, ketahuilah wa izzati wa jalali qad ghafartu lahu wa adkhalathu jannah wa adkhaltuhu jannah. Tirose Gusti Allah qad ghafartu lahu, tak sepuro iku dosane lan bakal tak lebokno swarga. Lah niki kenapa? Karena di dalam hatinya ada niatan yang kuat untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Niatul mukmin khairun min amalih. Niate wong mukmin iku luwih apik teko amali. Iki gurung tobat arek iki, cuma niate tobat iku kuat. Krono njaluk tolong nang Imam Hasan Basri, ya ndak bisa. Akhirnya arek ini mau saking ngomong, saking merasa berdosanya dia, sampai apa? Aku golek wis mati bu, talenono guluku. Engko naleni gulune. Permalukan aku di hadapan manusia. Sampaikan kepada manusia, iki akibate wong sing kakean maksiat. Walaupun dikubur teng kuburan umum Mergan, kubur di omahe, biar orang-orang mati mereka tidak tersakiti dengan keberadaan saya yang banyak dosa. Duh, wong lek iki mentok nih, napa? Mentok sendene nang Gusti Allah jeduk wis. Ya, wis merasa, makane tiang sing api itu merasa banyak dosa. Ya, kadang ana wong sing ahli maksiat, sampean gak nang masjid isin nang Gusti Allah sik rusuh. Lha niku apik niku. Timbangane ana wong ahli ibadah sombong. Ya, sombong. Ahli ibadah sombong. Sopo aku? Ya, mbok. Ya, sopo aku ya mbok karo. Ya, iki lho sing ahli salat sing paling khusyuk sak Mergan. Waduh. Ya Allah ya Karim. Nah ini diantaranya adalah at-taibuna minad dzambi kama la dzambalah, orang yang bertobat dari dosa seperti orang yang tidak mempunyai dosa. Lanjut, as-subatu tsaminatu wal arbaun, iku nekani udhiyah lan akikoh wis kesebut ing dalem kitab fikih. Nah, cabang iman yang ke-48 napa niku? Nekani udhiyah kurban lan akikoh wis kesebut ing dalam kitab fikih. Pembahasannya tidak begitu panjang nih di kitab ini. Ya, terus pun di masalah kurban kali akikoh, disiapkan kurban atau akikoh. Nah, kalau kondisinya saat ini kita berada di bulan Safar, aku kepingin apa iki kurban sih, apa akikoh sih? Akikoh sih loh, kok ngono? Iya, sampe lek kate kurban sik suwe kurang setahun. Ya, kurban ono ing bulan Dzulhijjah atau bulan haji. Maka bagaimana? Akikoh sik ae. Lah ketika panjenengan masuk di bulan Dzulhijjah, aku iki akikoh sik apa kurban sik? Ono rezeki iki. Kurban sik ae. Kenapa? Karena momen kurban ini tidak ada setiap bulan. Kalau akikoh kapanpun bisa. Wis pokoknya lek ono kemauan, ono niat, wonten kemauan, insya Allah Gusti Allah akan memberikan kemampuan. Buktikan nih jenengan. Kepingin akikoh. Sakit.
pokoknya kepingin ya masa dia duit di lemari dikareti ya sampai jamur lek kalau kepingin kalau niat sampai mati pun gak bakal iso akiko lan kurban. Kenapa? Kalau niat ya ono wong ngemis iso kurban ben tahun kok iso yo nyelengi pira Mbah 10.000 bendino nyelengi 10 oleh mulung celengi setahun dipentong teng lolo iso tuk wedhus kok iso Mbah nggih saged niat lek gak niat ket nyelengi dicukit ya itu seperti itu banyak itu ya, jadi cabang iman yang ke-48 adalah apa? Nakami udhiyah. Kemudian as-subbatu at-tasi'atu wal arba'un iku bukti ing ratu ing dalem perintahe lan larangane sekira-kira ora nyulayani syariat. Yang ke-49 cabang iman adalah bekti dumateng ratu napa ratu ini raja utawa pemerintah ing dalem perintahe lan larangane apa sing diperintah oleh pemerintah dan apa yang dilarang oleh pemerintah kula panjenengan kudu manut tapi ana syaraté di garis bawah ini sekirane ora nyulayani syariat selama itu tidak keluar atau menyimpang daripada syariat. Qala ta'ala atiullaha wa atiur rasul wa ulul amri minkum bektya sira kabeh ing Allah lan bektya sira kabeh ing utusane Allah Subhanahu wa ta'ala lan bektya sira ing wong kang nyekel hukmillah lan hukmir rasul saking sira mukmin kabeh. Moko artine ulul amri iku ulama ul akhirah lan ratu sing diarani ulul amri niku sinten? Ulil amri sing kudu dipatuhi, sing kudu dinut, sing kudu dieloki sinten? Ulama ul akhirah, ulama akhirat, bukan ulama dunia. Oh niki Mbah Yai Soleh Darat nyebutaken guru Mbah Hasyim ulama akhirat, ulama sing ngejak tidak hanya keselamatan dunia tapi lebih besar yaitu keselamatan di akhirat. Lan ratu dan pemerintah. Di dalam tongkat Nabi Musa ini ada tulisan ngeten. Maktubun fi asa Musa. Di tongkat Nabi Musa ada tulisan ngeten. Anal alima idza lam ya'mal bi ilmihi yakunu huwa wa iblisu sawaun. Di tongkat Nabi Musa tulisan ini. Sak temene wong alim lek orang ngamalno ilmune gak ono bedane karo iblis. Ya Allah, naudzubillah min dalik. Allah marzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berikan kami ilmu yang manfaat dan berikan kami amal yang soleh ingkang keterima. Amin ya rabbal alamin. Jadi tongkat Nabi Musa tersani. Kemudian wal wali
idza lam ya'dil bainan nasi yakunu huwa wa fir'aunu sawa'un. Lan pemimpin jika tidak adil di antara rakyatnya, tidak adil di antara manusia, maka keberadaan dia dan Fir'aun gano bedani. Nah ini jadi di tongkat Nabi Musa ono tulisan ini ya, maka hukum itu tidak boleh seperti pisau tajam ke bawah, tumpul ke atas, tidak boleh ya, tidak boleh. Nang isor landep, nang dhuwur tumpul. Di zaman Kanjeng Nabi pernah itu ada dari Bani apa itu, ada yang melakukan satu pelanggaran, terus matur nang Kanjeng Nabi niki keluargane tiang ngeten karepe muni ngoten niku supados Kanjeng Nabi napa meringankan hukumannya. Langsung Kanjeng Nabi matur ngeten, lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat hasya wa kalla laqata biyadaha. Seandainya Fatimah putriku mencuri, dan itu tidak mungkin ya, saking Kanjeng Nabi nyekel hukum niku lho, sampai Kanjeng Nabi mengatakan seandainya Fatimah binta Muhammadin, Fatimah putriku mencuri, lakotok yadaha, saya yang memotong tangannya. Dan itu tidak mungkin putrinya Kanjeng Nabi itu apa? Melakukan dosa atau bahkan mencuri. Cuma bentuk penguatan atau bentuk istilahnya apa nih? Apa? Bukan pengesahan, bentuk saking nekeli hukum ya. Ojo mani wong liya lek anakku tak hukum ya, aku dhewe sing hukum. Baru takut itu para sahabat itu wedi. Artinya apa? Jadi hukum itu harus apa? Adil. Maka di sini dikatakan di dalam tentang kata Nabi Musa ono tulisan ini wal wali idza lam ya'dil bainan nas yakunu huwa fir'aun sawa'un. Le ono pemimpin kok ora adil di antara manusia, maka kedudukan dia dan Fir'aun ora ono bedane. Wa tajiru idza lam yunfiq amwalahu fima faradallahu alaihi wa lam yajma'ha min hillin yakunu huwa waqa'un sawa'un. Lek ono tajir wong sugih utawa pedagang saudagar, jika dia tidak menafkahkan hartanya dari apa yang telah diwajibkan oleh Allah atau tidak mengeluarkan zakat, dan dia mengumpulkan hartanya dengan cara yang haram, maka kedudukan dia dan Qarun sama. Nggih, nek ana wong sugih kok medit. Kok medit tadi petinju. Apa petinju ini? Ya, tadi petinju. Kemudian apa? Terus cara nyebut gawe ini napa? Wis halal haram sikat, subhat sikat, maka kedudukan dia dan Qarun ora ono ini. Kenal Qarun Bu? Bu? Yang pundi Mesir. Qarun Mesir. Dimerkan kan Qarun ya. Mboten dan alhamdulillah Qarun niku sing ditenggelamkan lemah buka ya,
Kalau di dalam bahasa sekarang apa namanya? Yang terjadi di Palu itu? Yang di Palu? Ono gempa, lemah kayak di blender nih kali. Apa istilahnya? Fluk apa itu? Jadi omai kayak keng gitu. Ya, di Palu itu pernah terjadi 700 rumah. Masjid ono dek gini iso pindah 500 meter. Geser 500 meter. Dan menungso digulung di jerui. Dan ketika orang berjalan ini nyuting ono suaranya yang jaluk tolong di jero lemah, tolong, tapi ya itu seperti itu. Koron ceritanya nggak tadi. Bayangkan kunci gudangi hartani nopo dipikul kali untol ratusan ekor kunci nitok ini kunci lagi kira gudangi sak piro dipikul karo unta dan jenengan kira kunci ini digawa obrok kunci ini tak ditumpakno obrok lagi kira sak obrok ini ono pirang kunci ya Allah tapi gak gelem zakat ya sombong iki keringatku dhewe iki usahaku ya akhirnya napa ditenggelamkan bersama hartanya. Maka nilai ono wong kok nemu harta di juru lemah jenengi harta karun jenengi harta korun ya harta korun iki hartane korun ya hartane korun. Kemudian wal faqiru idalam yasbir ala fakrihi yakulu huwa wal kalbu sawaun. Le ono wong melarat lam yasbir ala fakrihi ora sabar dengan kefakirannya maka kedudukan dia dengan anjing tidak ada bedanya ya Allah. Tadi ndek tongkat Nabi Musa iku ono ukirane tulisan ini wau lek ono wong alim gak ngamal padha karo iblis. Lek ono pemimpin ora adil sama dengan Fir'aun. Lek ono wong sugih kok ora gelem zakat nyambut gawene compar campur maka apa kaya korun. Lek ono wong gak duwe kok gak iso sabar maka sama dengan segawon ya Allah waliyadu billah. Ini di sini diceritakan banyak itu tentang pemimpin-pemimpin adil. Makanya benjan yang akan mendapatkan sab'adun yudillumullahu 7 orang yang akan mendapat naungan Allah fi dillihi yauma la dilla illa dilluh pada hari tidak ada naungan kecuali naungan Gusti Allah. Sing nomor siji imamun adilun pemimpin sing adil niku benjang nalikane matahari sak tengkil niku Gusti Allah dikai payung ono payone ya jenengan nang stadion delok bal-balan ono VVIP ambek napa ekonomi lek udan napa udanan panasan lek VVIP lunggune beda ya lek ekonomi badukan luwe lek VVIP koyo lunggune nek montor ono wedange itu ono panganane. Lah benjang ngoten ketika ten ora mahsyar ada 7 golongan yang akan dinaungi Allah Ta'ala. Nomor 1 imamun adilun pemimpin sing adil ya. Sayyidina Umar radhiyallahu an
Sayyidina Umar radhiyallahu an yabki lailan wa naharan, penggaweane awan bengi nangis. Fasuila andalik ditakoni, jenengan niku kok nangis tok ya, qad wallaitu amiran in a'dil uhasib wa in adlim uaqib. Aku wis dipilih dadi pemimpin. Lek aku adil, mesti sik dihisab. Sik dihisab. Lek aku dolim, mesti diadab. Ya, gak enak dadi pemimpin. Ini mboten. Ya. Lek zaman biyen wong iku rebutan melayu dadi pemimpin. Lek zaman saiki rebutan melayu marani. Ya. Coba lek ana kiai ulama sedo, ana sing rebutan genteni. Kano. Tapi lek ana bupati, wali kota, DPR mati, bu langsung. Ya. Sing di isore biyen napa? Enggak. Ngene mboten. Misalnya pilihan nomor 1 ono 7, sing nomor 2 otomatis biar nomor 2 sapa naik. Ya itu. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ketika sinten niku Raja Abdul Aziz, ya, Raja Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz terpilih menjadi terpilih menjadi apa niku pemimpin. Terdengar dari rumahnya udan tangis, bukaun kathirun, sumi'a fi darihi bukaun kathirun. Didengar dari dalam rumahnya, terdengar suara apa? Udan tangis. Lek saiki lak ora. Wong kepilih dadi hujan tawa, pesta. Ya, pesta. Lek niki udan tangis. Fasa'alu andalik, ditakoni ana apa? Ana apa kok udan tangis? Ya, ternyata beliau melompokno keluargae. Bojone dikelompokno, anak-anake dikelompokno. Terus beliau mengatakan, aku saiki dadi pemimpin. Sepurane. Engko lek aku dadi pemimpin, aku gak pati napa iso ngreken sampeyan koyo biasa nih. Ya, tidak bisa lagi seperti apa ini koyo keluarga dan seterusnya, tidak bisa. Milih bisa iki. Milih manut aku apa milih cerai. Terus jangan banyak menuntut. Ya, lek saiki lak mboten ya. Kayak dadi pemimpin utawa dadi napa lah. Ya, langsung. Pak, aku arisan. Nah, iku bojo-bojone kanca-kanca sampean gelange sak menten. Kalunge sak menit. Montor awake dhewe ngene. Montor kok Avanza. Ganti sing jentit niku. Apa Fortuner. Utawa Pajero. Ojo Bu, duit teko ndi lho carane ya. Nah, itu seperti itu tadi gurung ket jabat ya, namanya Umar bin Abdul Aziz ini melompokno keluarganya. Apa kata beliau? Inni qad suhiltu angkunna, aku sibuk hari ini. Untuk apa?
minal qiyami bi amril muslimin, saya akan menegakkan urusan-urusan orang-orang muslim, rakyat. Wis sampean nelendi pancet ambe aku utawa sakarepe wis njaluk cerai tak cerai. Waduh, saking adil. Itu termasuk Umar bin Abdul Aziz, pemimpin yang adil. Ya Allah ya Karim. Sampai An Malik bin Dinar ketika terpilih Umar bin Abdul Aziz, faqalat bi'a usyai fi ru'usil jibal, fi ru'usil jabal, penggembala kambing pada ngomong, man hadal khalifah as-soleh alladzi qad qama 'alan nas, sinten niku pemimpin sing soleh sakniki. Ya, pemerintah yang soleh itu siapa itu? Yang saat ini memimpin manusia. Qala faqila lahum, loh sampean kok ngerti pemimpin itu soleh, kok ngerti? Cari wong penggembala kambing. Ya, wa ma alamukum bidzalik, apa tandane sampean kok ngerti pemimpin kita ini orang soleh? Innahu idza qama khalifatun solihun kafatid di'abu wal asadu ansya'ina. Kula lek nyari pemimpin soleh mbek soleh gampang, cari pengembala kambing. Lek lagi pengembala kambing mek situ. Lek zaman dulu kambing itu memenuhi gunung dan lembah. Sumpah dicolong situ dicolong 5 lho. Gak ketara. Ya lek saiki wedhus seluruh. Cuma siji entek. Ojo mana kok ning wedhus. Kurban wedhus selawe. Ya, mari dibeli dadi wedhus wedok kabeh. Lho, nanti bandole. Bandole hilang kan? Apa tandanya kata beliau? Katanya para penggembala itu. Tandane iki serigala dan harimau iku lho tidak menerkam, tidak memangsa kambing. Iku tandane pemimpin soleh. Paham nggih? Tandane pemimpin iku soleh, serigala dan harimau tidak memangsa kambing. Ini bisa dibuat gambaran. Ya, lek saiki kalau serigala, kalau harimau, digambarkan kambing itu adalah orang-orang yang lemah. Ya, kalau pemimpin itu soleh, ya di sini loh di kitabnya. Ya katanya para penggembala kambing, iku macan, serigala, iku ganok ceritane nemploki kambing. Iku tandane pemimpin kita itu adalah orang soleh kata mereka. Ya. Saat menikah kalau kita melihat dimanapun, ya kalau kambing-kambing dimangsa ambek serigala dan harimau mau, maka itu menandakan pemimpin saat itu adalah bukan orang yang soleh. Mungkin negeri kita senantiasa, pemimpin-pemimpin kita diberikan kekuatan, diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan untuk bisa adil kepada kita sekalian, ya. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjadikan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman wa
baraya astaghfirullah minal khatoya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna ya Allah min ibadika sholihin waj'alna minas su'ada wa la taj'alna minal ashqiya waj'alna minal mahfudin waj'alna minal mubarakin waj'alna minal mukhlisin al mukhlasin waj'alna ya Rabb minal arifin waj'alna ya Rabb minal mardiyin waj'alna ya Rabb minal mustaghfirin bijahi sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin sadil Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.